es de ustedes, de aquellos que tienen vecinos que tienen motos ruidosas, que hacen un escándalo extremo, ¿sí? Pues yo también, yo no sé cuál es el afán de andar haciendo bulla para decirle a todos los vecinos, aquí vengo, vecinos. Uf, sí, hombre, no le hallo sentido. Póngale un tapón a ese escape, hombre.